Gloria in excelsis Deo. Concede quesum us omnipotens Deus, ut qui odierna die unigenitum tu, redemptorem nostrum, a celos ascendis credimus, ipsi quoque mente in celestibus habitemus, per eundem dominum nostrum Iesum Christum filium tu, qui te convitet regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Oremus. Deus omnium fidelium pastor et rectum, famulum tuum Franciscum, quem pastorem ecclesiae tuae res evoluisti propitius respicium, da eri quae sumus verbo et exemplo quibus pres proficere, ut ad vitam una cum crede sibi credito perveniat sempiter, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convitet regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum.
Lectio actum apostolorum. Ridem quidem sermoni feci de omnibus orte ofili, quae cepit Iesus facere et docere, usque in diem qua precipiens apostolis per Spiritum Sanctum, quos elegit assumptus, quibus et prebuit se ipsum vivum post passionem suam in multis argumentis, per dies quadraginta apparens eius et loquens de regno Dei, et convescens precepit eius ab Hierosolymis ne dicere, sed expectarent promissionem patrem, quam audistis inquit per os mei, quia Ioannes baptizabit aqua, vos autem baptizabim in Spiritus Sancto non post multos ordinis. Egitur qui convenere, iterungavant eum dicentus, Domine, sin tempore Christi tuis regnum Israel, dixit autem eius, non est vestrum nosse tempora vel momentum, quae pater possuit in sua potestatem, sed accipietis virtutem supervenientibus Spiritus Sancti in, et eritis micit est in Hierusalem, in omni Judea et Samaria, et usque ad ultimum te, et cum ac dixis, videntibus it, selevatus, et nube suscepit eum ab oculis eorum, cumque intueretur in celum eum te mil, et ceduo virias diterum iuxta illus, investibus salvis qui et dixerum, viri Galilei, quid statis aspicientes in celum, hic Iesus qui assumptus est a vobis in celi, sic veniet quem ad vodum vidistis eum euntem in celi. Thank you.
Dominus vobis. Sequentia Sancti Evangelii secundum Marcum. In illo tempore, recumbentibus undecim discipulis apparuit illis Iesus, et exprobavit incredulitate meum, et duritiam cordis, quia iis qui viderant eum resurrexisse, non credit eum. Et dixit eis, euntes immundum universum, predicate evangelium omni creatur, qui crediderit et baptizatus fuerit, salvus erit, qui vero non crediderit, condemnabitur. Signa aute meus, qui crediderint exequentem. In nomine meo demonia eiciam, linguis loquentur nomis. Serpentes tollunt, et si mortiferum, quid biberint non eis nocebit. Super egros manus imponet et bene habebit. Et Dominus quidem Iesum, posquam locutus est ei, assumptus est in celum, ne cedet ad dextris Dei. Illi autem profecti predica verunt ubique, Domino cooperante, et sermonem confirmante sequentibus in. Credo in unum Deum, thank you.
Dominus Orem. Thank you.
per omnia saecula saeculorum. Dominus vobis. Sum corda. Gratias agamus Domino Deo nostro. Vere dignum et justum est tecum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias agere. Domine Sancte Pater Omnipotens Eterne Deus, peccere Christum Dominum nostrum, qui post resurrectionem suam omnibus discipulis suus manifestus apparui, et ipsis cernentibus est elevatus in caelum, ut nos divinitatis suae tribuet esse repartigitibus, et igide cum angelis et arcangelis, cum tronis et dominatio unibus, cumque omni militia celestis ex exercitus, enum gloriae tue caranimus, sine fine dicendo. Thank you.
et omnia saecula saeculorum. Oremus, recepti salutaribus moniti, et divini institutione formati gaudemus dicere. Pater noster, qui res in cepis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis odie, et dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentation. Per omnia saecula saeculorum. Pax Domini sit semper obiscum.
Misereatur vestri, omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Indulgentiam absolutionem, remissionem peccatum vestrorum, tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Ecce agnus Dei exequitolit peccata mundi. Domine non sum dignus ut intessus tectum meum, sed antonic verbo et sanabitimus anima mea. Domine non sum dignus ut intessus tectum meum, sed antonic verbo et sanabitimus anima mea. Domine non sum dignus ut intessus tectum meum, sed antonic verbo et sanabitimus anima mea. Thank you.
Felipe Domine Muner, que profili tui gloriosa ascensione deferi, et concede propitius, ut ad presentibus periculis liberemus. Presta nobis quae sumus omnipotens et misericors Deus, ut quae visibilibus mysteriis sumenda percepimus, invisibili consequamur effectum, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Ec nos Domine divini sacramenti perceptio protegit, et fabulum tuum Franciscum, quem pastorem ecclesiae tue prece voluris, una cum commisso sibi crete salvet semper et muni, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui te convit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Dominus benedicat vos, omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.